Kuve xa usentlungwini ungenamazwi ongawaphimisela kuThixo, ungakwazi nokuthandaza. Afika amaxesha uminxeke, ungakwazi nokuthandaza, kodwa ubiza igama likaYesu uthi, "Dear Lord Jesus, Almighty God, I exalt you, Jesus." Ubiza igama lakhe, ziyatshabalala. Jesus. Biza igama lakhe, khawuthi, "Jesus, Jesus, Jesus." Oh, yes, Lord. Siyabulela. Done, done, done. Amen. Funda ke. Indumiso 91. Ohleli esitheni losenyangweni, azilalise emthunzini kaSomandla, uthi ke, "Yehova, hlathi lam, mboniselo yam, Thixo wam endikholose ngaye. Ngokuba ngokwakhe uya kukuhlangula emgibeni womthiyeli, enyikityheni yokufa eyeyelisayo. Wokugubungela ngeentsiba zakhe, uzimele phantsi kwamaphiko akhe. Likhaka, yingweletshetshe inyaniso yakhe." The God I serve. Lo Thixo engimkhonzayo, oyinto yonke ebomini bam. UThixo wakho uyamklema ngowakho, because uyamazi ukuthi uThixo ukuthathe phi wakubeka phi. Uyamazi uThixo ukusindisa ezintweni ezingakanani. Uyamazi uThixo lo ukwenzeleni ukuhlala ezinyaweni zakhe. Noba siyafeyilisa ngamanye amaxesha, we're not perfect. Akhona amaxesha ukuzive na ukuthi a-a ndenzi kakuhle ngoku. Ubalekele kuye, he is always there. Asoze uthi, "Asoze mna ndikushiye, andinakuyekelela futhi. Noba wena ungaphazama endleleni, but I will always be there for you when you need me." Sikhusele ezintweni ezinkulu, sikhusele ezintweni ezininzi ebezingasehlele, but ngoba unguThixo who cares for his sheep, uyasinakekela uThixo. Lo mbhalo uthi kuYehova, "Hlathi lam, mboniselo yam, Thixo wam endikholose ngayo." Kholose ngoYehova, kholose ngezinto zasehlabathini ziyaphela, ziyadlula, ziyabuna, azinaguarantee. Thixo yedwa uneguarantee. Kholose ngoThixo, qhayise ngalo Thixo. Emhlabeni zonke zizawutshintsha, azitshintshe zikaThixo. Amen. Ngokuba ngokwakhe uyakukuhlangula emgibeni omthiyeli. Hlangula. Noba bangatrapa kangakanani, abapasi. Khona bangasoze bayizame. Zininzi iiplans zikaSathane. Ubekela la acinga ukubambile apho, uThixo akusindise. Akukhuphe kulo mgibe uThixo. Baplene benze zonke izinto ukukholosa kuThixo. Baplene bagqibe. Bade bakubekele nabantu abazawuba, uyazi abantu bayakwazi ukusebenzisa abantu. Bakutrephe ngabantu, bakutrephe ngabantu. Ngithi mna, mami, uzungincede mama uManeli. Sidibane la nomama Maneli. Umama uzuye phaa kumama uJacobs. Ufike uzenze, bayakuthiyela ngelaa xesha. Yitrap. Kodwa uThixo ngoba elumke yedwa. Kholosa ngaye. Azipasi izinto zabantu. Akapasi uSathane kuwe. Akasoze akufumane ngale ndlela afuna ngayo, because uThixo is always there. Uhamba nawe 24/7. Ngoba nawe ayikho enye into oyithembile, ukholose ngayo. Awuthembanga utata uMaduna. Engizayofuna into kutata uMaduna. Or kwakusiwa kudala, kwakusiwa kwakuyokula kutata basehostela. Banezinto zabo. Angiye emangcwabeni. Kholose ngoThixo. Amen. He will protect. Uthi uba uGumbi xa ethetha ngenye imini ngahleka xa ndivalele, bathi awu bakhuluma ngabaphansi. Iqiniso lelo, baphansi. UJesu usezulwini. Abaphansi vele. Ngihlabela abaphansi. Endikitsheni yokufa eyeyelisayo, wokugubungela ngensiba zakhe, uzimele phantsi kwamaphiko akhe. Likhaka, yingweletshetshe inyaniso yakhe. Under the shadow of what? Of his wings. Sithela. Akugubungele ngensiba zakhe, akugqume uSomandla. Ithi zile laa moto yokugquma uSomandla. Izise isiphekepheke ingakwenzi into idlule. Gqumile uSomandla. Sihlile. That is why noba sowuphuma endlini ungaphumi njengentloko eqaqambayo. Uphuma unomsindo. Nethi uzive nam ke ngithethe nginabantwana, ngive ukuthi ngigqiba uthetha ngoku and kufuneke ngiphumile, but ke kufuneka ngihambe ngiyocela uxolo kuqala kuThixo, ngithandaze ukuthi uThixo makaphume nam, ngingaphumi nalaa msindo. Akufihli uThixo. Uyakhumbula ukubuya kwethu elona eBhatisi noKhepha, laa moto yayize isespidi, he akukho ndlela ngapha, iikari ziyeza ngapha, ziyehla, siyehla thina, zona ziyanyuka, naye lo uya-overtake, thina siyeza, ayikho enye indlela. Yoba singampheka. Angiyazi ukuthi sasinda kanjani. Kwakungekho nje but yacima ibhenzi yacima cimi. Wathi shu. Ukuthi wasinda sasinda kanjani because ibiza by head on collision le ibiza ngqo. Ukuthi uThixo wayenza kanjani angakayazi nanamhlanje ngihlale ngiyicinge le nto ngithi ngiyanisweni uThixo uyasiprotect. Le nto ungafanelanga noba uyodrayiva ikari uphume nje thatha izithixo zakho ungene ekarini uvum awukhange ulicele indlela uThixo akhange. Yazi abantwana bami bangithi abatwinsi wasisi uyathanda ukuthi xa ethandaza ngithi kuyethandaza ngiyaphuma ngimxesha xa ethandaza athi bawo no accident akayishiyi loo nto leyo qho always xa ethandaza athi no accident. Yabona ngelinye ixesha usindiswa ngamagama aphuma emlonyeni womntwana. Lafika lelo lizwi lala no accident. Azange yenzeke i-accident. Ngoba kaloku umntana wathandaza. Wawuva uThixo umthandazo. Kwakungekho ndlela bazalwane, indle le ndlela iyayazi ngozilaa ndlela yasebhadini. Ayikho akho Ayikho yellow line, ufuna lona. Akho yellow line pha. Amahlathi nje la alapha ezantsi nangapha. Lo mntu uzile lo usesipitini uya-overtake nazi ikari akho akho ndawo azawungena kuyo apha ezikari zonke zigqi. Ukuthi sasinda kanjani isengumbuzo nanamhlanje. Kulapho ngambona khona uThixo ukuthi uyamsindisa umuntu. Uyakusindisa uThixo. Wayibamba ngale ndlela ayibamba ngayo, yathula ibhenzi yathi cwaka. Yema. Uthe sekedlulile. Ngazibuza umbuzo umntana umuntu Nkosi yami bengizawuthini uma ngigebe nomntana. Hey. Hayi senanamhlanje seseyimixi angifuni nokuyiphengulula angifuni nokuyicinga too much ngibulele nje ukuthi uThixo wasisindisa. Ungayilibali into yokuphuma endlini ungathandazanga. Noba usahlamba ubhizi ubhizi ngale nto ukuthandaza uthandazela wenzela ukuthi xa uphuma uyazazi ukuthi uthandaza. Ungaphumi endlini ungakhange uthandaze. Ngakumbi wena ohamba ngemoto. Subalekele ezithixweni ubaleke ngileyidi no. Rather mawube late emsebenzini noba mawungaqali uThixo. Awuzugxotha uzakuprotect uThixo. Amen. Amen. Funda fana qhubeka. Verse 5. Akuyi koyikiswa zizothuso ebusuku, nalutolo lubaleka emini, nanyikitha yakufa ihamba esithokothokweni, nasifo sibhubhisayo sibhuqa emini enkulu. Kungawa iwaka ecaleni kwakho, isigidi ngasekunene kwakho, kodwa kungasondeli nto kuwe. Akakusindisanga uThixo kwiCovid. Bangakho abantu abawecala kwakho. UThixo ugcinile. Ugcinwe nguThixo. UThixo ugcinile. Bafa abantu babhubha phambi kwakho bajongile. Ngesikhathi ngangisesibhedlela mina izitretha zazigqitha bagqunyiwe. Bahambile abantu bakaThixo. Akuyikoyiswa zizothuso zasebusuku. Lento ungeva into ehambe nto ucabanga uzolala ngoba khona into ehambe lala. Lalela usathane ukuthi hey. Funa ulala wena mnyamana. Funa ulala. Mnyama kubuhlungu, get away. Funa ulala. Ukhona lo mfundisi othi wayekhe wahlaselwa zii-witch, abathakathi. Uthi thina baserawundile la kule ndawo bekuyo, kuyarawundwa, kwenziwa zonke lezaa zinto zobuthakathi. Uthi wayiva le nto, uMoya oyiNgcwele wamvuselela. Uthe xa ethi ngefestile ebusuku, ezinzulwini zobusuku, wawafumana laba bantu bayagida, benza into zabo. Uthi ngaske ngabuza ikhethe, ngakhwela ebhedini yam, ngalala, ngahlukana nento ezininzi. Asobhayiti yam le kaThixo, uThixo uzawudilisana. Sumoyika umthakathi, mxelele uba wena unoThixo. Yabona, the minute uqala ukholelwa ekutheni wena uyathakatha, usengxakini. Yonke into uzobona ikati emnyama, hey, yile kati emnyama engapheli apha ekhaya. Sokholela kuloo kati emnyama ngoba uyathakatha. Uphi uThixo? Hayi, le nto yenzeka njalo ngoMeyi. Uyiconfessa wena ngokwakho. Hayi, uyafika lo mntu qho ngoMeyi. Ndiyayiqikelela ixesha, iba phaa ku-6:55. Ndiyayazi ke ngokuba isendleleni. Ethi ngathi 7 uzokuwa ngayo. Oh, and so what? Ifikile ke ngela xesha, so what? Nayifikile, ungayigxothi nje. Khakuphume ezinkolelweni mani. Ubugqwirha bukhona. Laa nto mayingakuthi yiya kuThixo ngegqwirha. Ifethelwa unalo igazi kamanzi lapha etepini. Andithethi igazi lamanyani. Yikho amanzi phaa etepini, ukholwe uba ligazi likaYesu. Utshize phaa eyadini yakho nawe, chela, ngoba ufuna ukuchela kaloku. Awukholwa, ufuna ukuchela njengoba nabo bechela, chela-ke nawe ngegazi likaYesu. Ulale endlini yakho, esitandeni sakho osiphiwe nguThixo. Lala uzole, you're covered. UThixo ukame phezu kwakho nendlu yakho, qala erufini kuyophuma egeyithini, fukamile uThixo. Yes, kukhona ubugqirha, kuyathakathwa la ngaphandle. Sutatazeliswa ngamagqirha, unoThixo. Fight nawe ngegama likaYesu, fight ngegazi likaYesu. Ithi ngokenza into zakhe, nawe wenze zakho ngapha, yenze zakho nawe ezidume ngazo. Angitsho nawe wenza ngeze adume ngazo, nawe yenza ngeze zakho odume ngazo. Angiyifuni, angiyithandi into yokuthi umzalwane abe nenkolelo yokuthi ngesikhathi esithile iyayifike le nto, ngiyiphawula. Ungayigxothi nje, uthi lixesha likaThixo eli okanye lixesha lokuthandaza. Ithi ifike ikuthola uthandaza, ingabi natshansi. Xa usayilinda uzoyi-entertaina ngo hayi, ifikile ngela xesha, yayazi izawuhamba ngo-past. Uyayiphehlelela mos, uthi welcome. Oh, yenza into yakho ke, uhambe bengona uqalayo ngoku uyothandaza. Nanjikishe ihamba esithokothokweni, nasifo sibhubhisayo sibhuqa emini enkulu. Ungawa amawaka kwa ecaleni kwakho. Isigidi ngasekunene kwakho, kodwa kungasondeli nto kuwe, kuba uThixo unawe. Thixo ukugubungele, fukame phezu kwakho uThixo. Xa ukholose naye, akholose ngenye into, kholose ngoThixo. Wazi yena qha, ungayazi enye into. Uthi mna ngazi wena qha, ayikho enye into endikholelwa kuyo, ndikholelwa kuwe qha. Awusoze ungiyeke kaloku mna ngehlelo zizinto ukhona. Uthi mangiyeke, uyangithuma ngoku, uthi mangiyeke usosobasha, ngoba wena kaloku awungiprotect. Ngithembele kuwe kaloku mna ezintweni zonke, ubomi bam bonke busesandleni, anginayo le. Wokhangela ngamehlo akho odwa, akubonele ukubuyekezwa kwabangendawo, ngokuba nguwe, Yehova, ihlathi lam, umenze osenyangweni ikhaya lakho. Akuyi kuqubisana bubi nawe, kungafiki isibetho ententeni yakho, ngokuba izithunywa zakhe uziwisele umthetho ngawo, ukuba zikugcine ezindleleni zakho zonke. He will never forsake you. Never. He will never. He will never forsake you. Noba zingenzeka izinto, asoze zikwenze nto wena. Kaloku siphile emhlabeni, kulapha emhlabeni. Azange athi uThixo ezinye izinto zizosehlela thina ngoba, kodwa he will always be with you. Bangangena ootsotsi namaphara, kahle izinto ezimaterial ezo zinamsebenzi, usinde wena nendlu yakho. Ezaa zinto zinamsebenzi, uThixo uphinda kuphe ezibhetele. Noma bangazithatha, uThixo uzakunikeza ingcono. Usafe wena nendlu yakho, nezakho izinto zisafe.